КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа буго хамис къо, 17-абилеб июль, Рамазан моцӀалъул 29-абилеб къо. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Талат къоялъ республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов тахшагьаралъул чанго социалияб объекталде щвана. Гьанибго ракӀалде щвезабизин, Россиялъул хӀукуматалъул председатель Дмитрий Медведевас киналго регионазе нухмалъулезда тӀадкъана социалияб кӀваралъул учреждениябазде щвезе ва гьениб гӀумру гьабиялъе гӀуцӀун ругел шартӀазулгун лъай-хъвай гьабизе. Республикаялъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀеялъул министерствоялъул ригь арал гӀадамазул, инвалидазул ва ветераназул интернаталда гӀумру гьабулеб буго 60-ялдаса цӀикӀкӀун чияс. Республикаялъул бетӀерас ва гьесда цадахъ рукӀарал гьалмагъзабаз хал гьабуна ветераназе гӀумру гьабиялъе, хӀухьбахъиялъе гьенир гӀуцӀун ругел шартӀазул. ГӀемерисел рукъзабахъ лъун руго телевизорал ва холодильникал, буго тамахаб мебель, санагӀатал холал, хӀухьбахъиялъе рукъзал ва цогидабги. Гьебго заманалда республикаялъул бетӀерас интернаталъе нухмалъулезе цо-цо бадирчӀваялги гьаруна. Гьаниб гӀумру гьабулел гӀадамал бищунго лъикӀал тӀалабазе мустахӀикъал ругоян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. ХӀалтӀиги гьедин гӀуцӀун букӀине ккола. Гьединлъидал тӀоцебесеб сентябралде щвезегӀан рихьизарурал гӀунгутӀаби тӀагӀинаризе ккола. Сентябрь моцӀалъ республикаялъул бетӀер цӀидасан рехси гьабулеб учреждениялде щвезе вуго. Гьединго Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана республикаялъул гӀакълуялъул рахъалъ нахъе ккарал лъимал цӀализе ва махщалие ругьунарулеб школа-интернаталдеги. Рехси гьабулеб цӀалул заведение хӀалтӀулеб буго 1976-абилеб соналдаса нахъе. Гьеб ккола Дагъистаналда цого-цо бугеб лъимерлъиялдасанго инвалидаллъун гьарурал лъималазул цӀалул заведение. Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасдаго цадахъ сапаралда рукӀана Дагъистаналъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъе заманаялъ нухмалъулев ИсмагӀил Эфендиев, МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъул бетӀерасул хъулухъ заманаялъ тӀубазабулев Муса Мусаев, сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимов, республикаялъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀеялъул министрасул тӀоцевесев заместитель Мусалан Тахманов ва цогидалги гьалмагъзаби. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул хӀаракатчилъиялдалъун байбихьараб «Нилъ ккола Россиялъул халкъ, гӀемер миллатазул Дагъистан» абураб мультимедиялъул художествоялъулгун документалияб басмаялъул презентация букӀана республикаялъул Максим Горькийил цӀаралда бугеб гӀурус театралда. Рохалилаб тадбиралда гӀахьаллъана Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов, республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов, министерствобазе, ведомствобазе нухмалъулел обществениял вакилзаби, культураялъул ва искусствоялъул хӀаракатчагӀи. Рехси гьабулеб басма гӀуцӀиялъул мурадлъун ккола республикаялъул общественносталда гӀицӀго Дагъистан бахараб борхалъи бихьи гуребги, нилъер халкъалъул жибго жиндасаго бачӀараб гьунар цебечӀезаби ва гьеб борхалъиялде бахараб халкъалъул мустахӀикъав ирсилавлъун щивав гражданинас живго куцай. Гьанибго ракӀалде щвезабила, «Нилъ ккола Россиялъул халкъ, гӀемер миллатазул Дагъистан» басмаялда гьоркьобе уна ункъго тема: «Нилъ Россиялъул халкъ», «Дагъистан гӀемер миллатазул республика», «Дагъистаналъ цӀунана ВатӀан» ва «Тарихалъул тӀанчал». Басмаялде росун руго инновациялъул суратал, музыкалияб фонограммабигун кӀалъаял. Данделъиялда Дагъистаналъул бетӀерас рехси гьабулеб басмаялда тӀад бищунго лъикӀ хӀалтӀарал хӀаракатчагӀазе кьуна хӀурматиял цӀарал, грамотаби ва тӀадцӀар хъварал сахӀтал. Талат къоялъ Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀана республикаялда чӀара-хьараб хӀал лъугьинабиялда бан цере чӀарал масъалабазда тӀасан гьеб иш тӀаде кколел гӀуцӀабазул ведомствобазда гьоркьосеб данделъи. БачӀинахъего Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна ахираб заманалда республикаялда транспорталъ гьарулел аварияби цӀикӀкӀун ругилан. Гьелъие аслиял гӀиллабазул цояблъун ккола транспорт бачиналъул культура гьечӀолъи. ГӀицӀго ГИБДД-ялъул къуваталда гьеб хӀалтӀи рукӀалиде ккезабизе кӀолароян лъазабуна республикаялъул бетӀерас. Гьаниб хӀажалъула общественносталъул хъаравуллъиги кумекги. «ХӀинкъи гьечӀеб Дагъистан» абураб республикаялъул кӀвар цӀикӀкӀараб проекталъул бицунаго, гӀадлу-низам цӀуниялъул органазда цере лъуна чӀван къотӀарал масъалабиги. МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъе заманаялъ бетӀерлъи гьабизе тӀадкъарав Муса Мусаев щвана гӀагарал къоязда хӀалтӀизе биччазе бугеб махулгун бетоналъул тӀагӀелал гьарулеб заводалде. Предприятиялъул директор Камил МухӀаммадовас бицана цӀияб заводалъул производствоялъул къуваталъул ва гьелъ къватӀибе биччазе бугеб продукциялъул. Гьел ккола маххулгун бетоналъул къанал, турбаби, шахтазда лъолел горал ва цогидабги. ЦӀияб предприятие хьезабун буго Германиялъул гьаб заманаялъул технологияздалъун. Гьелъ рес кьезе буго ралел бакӀазе тӀадегӀанаб качествоялъул къанал гьаризе, рукъзабахъ хинлъи цӀунизе. Тахшагьаралъул цӀияв бетӀерасе гьелъул бицана рехси гьабулеб проекталъе нухмалъулев Германиялъул Йорс компаниялъул вакил Франк Верфелица. Гьединаб завод Россиялда гӀицӀго Ростовалдаго руго гьечӀо, МахӀачхъалаялъулаб ккола кӀиабилеб. Муса Мусаевас хал гьабуна предприятиялда сверухъ бугеб территориялъулги. Муса Мусаев гьединго щвана тахшагьаралъул Пётр ТӀоцевесесул ва ГӀахъушаса ГӀали-ХӀажиясул цӀаралда ругел проспектаздеги. ГӀагараб заманалда рехси гьабулеб авалалда кӀиго парк гьабизе буго. Гьел рукӀине руго 9-абилел ва 26-абилел школазда гӀагарлъухъ. Гьелъие тахшагьаралъул ЖКХ-ялъул управлениялъул специалистаз проект хӀадурун буго. Шамилхъалаялда тӀобитӀана магӀарул округалда гьоркьоре унел муниципалиял гӀуцӀабазе нухмалъулезул семинар-данделъи. Гьеб бачана республикаялъул бетӀерасул мугӀрузул территориалияб округалда вугев вакил МухӀаммад-ХӀажи ЗайнулгӀабидовас. Гьоркьоб лъураб аслияб суал букӀана экологияб хӀинкъичӀолъи букӀинаби ва тӀабигӀаталъул ругел ресазасан гӀакъилго пайда босиялъул. Байбихьуда данделъиялъул гӀахьалчагӀаз сапар гьабуна рихьунеб ГЭСалъул хӀорихъе. Киназдаго бихьана Аваргъайсу гӀурулмухъ ккун ва ГЭСалъул лъим цӀунулеб кӀудияб хӀорида тӀад бугеб кьишни. Гьеб ккола гӀурулмухъда бугеб производствоялъул нахъе хутӀараб кьишникъул, нилъер халкъалъул ургъел гьечӀолъиялъул хӀасил. Гьеб киналъго нилъер экологиялъе, тӀабигӀаталъе цӀикӀкӀараб зарал гьабулеб буго, хасго инсанасул черхалъе, гьесул сахлъиялъе. Гьелде буссараб букӀана хадубккун данделъиялда кӀалъарал республикаялъул тӀабигӀат цӀуниялъул ва экологиялъул министрасул тӀоцевесев заместитель Марат ГӀали-ГӀумаровасул, заместитель ГӀали АхӀмадовасул, Унсоколо районалъул бетӀер ГӀиса НурмухӀаммадовасул, Россиялъул Федерациялъул Роспотребнадзоралъул Дагъистаналъул управлениялъул, республикаялъул гӀорхъолъа рорчӀарал ишазул министерствоялъул, РусГидро акционерияб обществоялъул Дагъистаналъул филиалалъул вакилзабазул ва цогидалги гьалмагъзабазул кӀалъаял. ЦӀуне Дагъистан, цӀуне гьелъул тӀабигӀат. Россиялъул Федерациялъул миграциялъул хъулухъалъул Дагъистаналъул управлениялда гьаб соналъул араб анкьго моцӀрул хӀасилал данде росана. Гьале гьенисан цо-цо баянал. Араб анкьго моцӀалда жаниб Россиялъул Федерациялъул Дагъистаналъул пачалихъияб территориалияб гӀорхъи бахъун къватӀисел пачалихъаздаса рачӀарал гӀадамазул къадар 288 500 чиясде бахана. Гьеб ккола араб соналъ букӀаралдаса 5 проценталъ дагьго. Республикаялъул МВД-ялъ, ФСБ-ялъул республикаялъул управлениялъ оперативиябгун профилактикиял тадбирал тӀуритӀулаго хал гьабуна 1749 объекталъул, гьелъул хӀасилалда тӀатана 67 такъсир. Административиял гӀакӀабазул къадар бахана 14 миллионгин 204 азарго гъурущалде. Административияб низам цӀунунгутӀиялъул хӀасилалда республикаялдаса къватӀиве къотӀана 859 гражданин. ХӀисабкьиялъул заманалда араб анкьго моцӀалъ республикаялъул миграциялъул хъулухъалъул управлениялъ 67 297 гражданинасе Россиялъул паспортал цӀезаруна. Данделъиялда рехсана гьел ва цогидалги тарихалги баяналги. Законияб гуреб къагӀидалда яргъид гӀуцӀараб къукъаялда гьоркьоб гӀахьаллъиялдалъун халкъияб судалъ ЦӀунтӀа районалъул Хитури росулъа МуртазагӀалиев 6 соналъ эркенлъиялдаса махӀрум гьавизе хӀукму къотӀана. Культура ва спорт. Дагъистаналъул пачалихъияб ясикӀабазул театр гӀахьаллъана Литваялда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб фестивалалда. Дагъистаналъул театралъул коллективалъ фестивалалъухъ балагьулезда бихьизабуна гӀолохъанай драматург Шагьрузат Маллаевалъул «Мокьрол пурчӀнал балъголъи» абураб спектакль. Балагьараз гьелъие лъикӀаб къиматги кьуна. Нилъер гӀисинал гьунарчагӀазул хӀакъалъулъ цойги лъазаби. Пётр Ильич Чайковскиясул цӀаралда бугеб халкъазда гьоркьосеб конкурсалда Дагъистаналдаса гӀисинал музыкантал Жамбулат Агъаевасул, Зубайр ХӀадисовасул, Аида Байтматовалъул гьунаралъе халат бахъараб хъат чӀвана. Гьез рачана Дагъистаналъул, Россиялъул ва къватӀисел пачалихъазул композиторазул музыкалиял асарал. Гьанжего-гьанже Югалъул Кореялда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб студентазул универсиадалда гӀахьаллъана ва лъикӀаб къимат щвана Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул студент МухӀаммадсалам МухӀаммадовасе. Гьев цеве вахъана тӀадагьаб атлетикаялъул спорталъул тайпаялда. 10-абилеб, 12-абилеб июлалда тӀобитӀараб теннис гӀаялъул рахъалъ чӀахӀиял къецазда бергьенлъи босана Дагъистаналдаса спортсменка Летисия Темирхановалъ. Каспийск шагьаралда тӀоритӀана волейбол гӀаялъул рахъалъ руччабазда гьоркьосел къецал. ТӀоцебесеб бакӀ ккуна ДГУ-ялъул ясазул командаялъ. КӀиабилеб бакӀ щвана Дагъистаналъул халкъияб магӀишаталъул университеталъе. Лъабабилел ва ункъабилел бакӀал гӀахьал гьаруна Каспийскалъул ва республикаялъул лъималазулгун гӀолилазул командабаз. Хадубккунги риидал бухӀи цӀикӀкӀунеб буго. Дагъистаналда рагӀдулъ 28-30 градусалдаса хинлъи тӀаде унеб буго. Россиялъул регионазул цояб Воркутаялъул гӀадамаз махсаро гьабулеб буго, рии хъахӀабги гӀурччинабги бачӀанилан. Гьал къоязда гьениб рии бакьулъ гӀазу бана. Шагьаралъул власть хӀажатаблъун ккана цӀидасан гӀадамаз гӀумру гьабулел рукъзабахъе, лъималазул учреждениябазде хинлъи кьезе. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдайин тӀаме «Адабият» программаялъухъ. Гьаберзул чӀорал речӀчӀун чӀван дунги рехун, Гьархун араб тӀалус тӀокӀаб бихьичӀо. Гьаберзул чӀорал речӀчӀун чӀван дунги рехун, Гьархун араб тӀалус тӀокӀаб бихьичӀо. Эренал кӀутӀбуца дидаги баун, Гьараб гьудгьудалъул гьаракь рагӀичӀо. Гьад эренал кӀутӀбуца дидаги баун, Гьараб гьудгьудалъул гьаракь рагӀичӀо. Гьадир ургьимесалда жаниб цӀаги лъун, ГьалъикӀго вукӀаянищ квер босун тарав? Гьадир ургьимесалда жаниб цӀаги лъун, ГьалъикӀго вукӀаянищ квер босун тарав? Гьаббас гьидал хисулеб хераб оц гӀадин, Дуй гулоти щведала щаянищ ккарав? Гьаббас гьидал хисулеб хераб оц гӀадин, Дуй гулоти щведала щаянищ ккарав? Амма хъул кепи тӀула каржин бахани, Квер кӀутӀ-кӀутӀун гурищ тӀагӀеле бусулеб? Амма хъул кепи тӀула каржин бахани, Квер кӀутӀ-кӀутӀун гурищ тӀагӀеле босулеб? Амес гьедин кьер уна кьавутӀа чӀвани, ТӀасан балагьунищ багьа гьабулеб? Амес гьедин кьер уна кьавутӀа чӀвани, ТӀасан балагьунищ багьа гьабулеб? Ха дуда ккун батила гӀадалаб рокьи. ГӀолохъанлъиялда хасаб жойилан. Ха дуда ккун батила гӀадалаб рокьи. ГӀолохъанлъиялда хасаб жойилан. ХъахӀаб расалъ хвалалъ ХӀусен лъезегӀан. Дун гьаб гьаваялъ гьалаг гьавичӀо. ХъахӀаб расалъ хвалалъ ХӀусен лъезегӀан. Дун гьаб гьаваялъ гьалаг гьавичӀо. Дихъ гуреб батани дур иш букӀараб. Щай бадиялъун гьинун елъарай? Дихъ гуреб батани дур иш букӀараб. Щай бадиялъун гьинун елъарай? Гьудул вукӀарав дур цоги ватани, диргун щай стакан тункизабураб? Гьудул вукӀарав дур цоги ватани, диргун щай стакан тункизабураб? Мун вокьарав риххун рихарав вокьи, гьебищха битӀараб тӀабигӀат гьанже? Мун вокьарав риххун рихарав вокьи, гьебищха битӀараб тӀабигӀат гьанже? Арамагъадисеб цо рагӀи буго, гӀинзукьеги къулун дуде щуризе. Арамагъадисеб цо рагӀи буго, гӀинзукьеги къулун дуде щуризе.